Malawi Brief. Posachedwapa tikupasirani nkhani madzulo pa MBC lero pa 5 February 2026. Tatiye ndikhale limodzi. President Professor Arthur Peter Mutharika wapempha Malawi onse ochokera mu zipembedzo zosiyanasiyana kuti agwirane manja popempherera dziko lino kuti lipitirire kulandira mvula yabwino komanso kuti ng'amba yomwe yagwa m'madera ena ithe. Pempholi ladza pamene President Mutharika wakumbutsa Malawi mawu a m'Baibulo ochokera mu 2 mutu wa 7 ndi ndime ya 14 omwe amati ngati anthu anga atchula dzina langa kudzichepetsa, ine chauta ndidzawamvera kuchokera kumwamba ndi kuwakhululukira machimo awo komanso ndidzawachiritsa dziko lawo. Iyenso anatchula malemba m'buku la Koran pa sura Nuh 71 verse 12 mawu omwe amati ndikukupatsani chuma ndi ana zomwe ndizokongoletsa za dziko lapansi, ndikukupangirani minda yokongola, ndikukupangirani mitsinje yothirira mbewu zanu ndi kumwetsa ziweto zanu. Pamenepa President Mutharika wapempha magulu achipembedzo kuti kuyambira mawa lachisanu pa 6 February mpaka pa 8 February la Mulungu likudzali apeze tsiku lomwe achititse mapemphero apadera opempherera mvula yabwino. Padali pano wachiwiri kwa mlangizi wa President pa nkhani za chipembedzo Mbusa Alexander Kambiri wapempha atsogoleri a zipembedzo kuti achitepo kanthu pa pempho la mtsogoleriyu. Mbusa Kambiri wati atsogoleri a mipingo ali ndi udindo ochitapo kanthu pa nkhani zomwe zikukhudza dziko lino. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula wadza ndi ripoti. Pempho la mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika lakuti dziko lino likhale ndi mapemphero apadera likubwera pamene kwamveka kuti ng'amba yavuta m'maboma pafupifupi 20 mdziko muno zomwe zikuopseza ulimi wa chaka chino. Polankhula pa pempho limeneli, wachiwiri kwa mlangizi wa President pa nkhani za chipembedzo Mbusa Alexander Kambiri anati anapempha atsogoleri osiyanasiyana a zipembedzo mdziko muno kuti achitepo kanthu pa pempho la mtsogoleri wa dziko linoyu. Iwo anati vuto limene lili mdziko muno ndilokhudza wina aliyense, kotero nkofunika kugwirana manja pa nkhani ya mapemphero. Uthenga wanga ndi wakunena kuti ndapempha atsogoleri a mipingo kuti tilandire uthengawu ndipo tichite tilimbikitse iwo amene timawatsogolera kuti tikhoza kupempheradi kwa Mulungu maona mtima, chifukwa kungomva kungokhala ndekuti palibe chimene chikhoza kuthandizira, koma pamene tamva kuti pabwera mawu amenewa tiatenge ndi mtima wonse ndi kulimbikitsa amene timawatsogolera ndi kuti pamodzi tipempheredi monga mwa chiyerekezo cha masiku amene akhazikitsidwa. Potili aponso ndimanga Shehe Ishmael Ntiko yemwenso ndi wachiwiri kwa mlangizi wa President pa nkhani za chipembedzo anati alimbikitsa asilamu onse mdziko muno kuti atenge nawo gawo pa nkhani ya mapemphero opempherera mvula, ponena kuti nkhani imeneyi ndiyokhudza wina aliyense kuno ku Malawi. Inetu asilamu azinzanga ndawuze kunena kuti uthenga umene undithu awulandire ndipo uthenga wasanyozere, uthenga ofunikira kwambiri. Tiziwisane tilimbikisane kuti lachisanu limene likubwera litonse tikapemphe ndithu tikatembenuke kwa Mulungu, timpemphe Mulungu kuti atigwesere mvula mu dziko muno. Mchikalata chimene ku nyumba ya boma atulutsa posachedwapa chanena kuti President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika akupempha anthu onse mdziko muno kuti akhale ndi mapemphero apadera kuyambira lachisanu, loweruka komanso la Mulungu likudzali pofuna kuti mvula yabwino ipitirire mdziko muno ndi kuti dziko lino likolole chakudya chokwanira. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Ndipo padali pano bungwe loyang'anira mashekh la Ulama Council ya kumangochi pansi pa bungwe la Muslim Association of Malawi MAM lakonza mapemphero apadera opempha Mulungu kuti agwetse mvula yabwino mdziko muno. Wachiwiri kwa wapa mpando wa bungweli Sheikh Musa Adamu ati mapempherowa achitikira pa bwalo la skulu ya primary ya Mufti Abbas kuyambira 6 koloko mmawa. Sheikh Adam anayankhula ndi Dave Omar. President aziko la Malawi anapempha akuluakulu a mipingo kuti achite mapemphero opempha Mulungu kuti athandizire kumbali ya mvula. Ndipo potsatira pempho limeneli ife aulama council kumangochi tinaona kuti ndichofunikira kwambiri kuti tipange ndondomeko ya mapemphero amenewa. Ndipo mapemphero amenewa azachitika loweruka 6 koloko ya kummawa
pa Mufti Abbas Primary School ground Allah akalola. Pa tsiku limeneli tikuyitana Nsilamu wina aliyense kuti azabwere pamalopa komanso ndi mabanja awo kuti wina aliyense atenge gawo ndi kukagwada pamaso pa Mulungu na malenga kukalira kuti atikhululukire zochimwa zathu komanso atimvere chisoni ndi kuti atigwetsere mvula. Mlembi wa mkulu wa boma Justin Saidi walangiza alembi akulu maunduna komanso nthambi za boma kuti atsatire ndondomeko zatsopano zakagwiridwe ntchito kamboma ndi cholinga chofuna kwaniritsa masomphenya mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika okweza chuma cha dziko lino. Iwo amalankhula izi ku Lilongwe pa msonkhano wa alembi a maunduna a boma okhudza kayendetsedwe ka ntchito za chuma cha mboma. Mwayi mtumodzi ali ndi ripoti. Mlembi wa mkulu wa boma a Justin Saidi wauza alembi m'maunduna osiyanasiyana kuti akhale pambuyo pa ndondomeko zomwe boma lakhazikitsa pofuna kukonza chuma cha dziko lino kuti chikhale chokhazikika. Iwo ati padutsa masiku opitirira 140 tsopano chilowere ulamuliro watsopano mdziko muno omwe akumana ndi mavuto monga kusakhazika kwa mitengo ya zinthu, vuto la kusowa chakudya, mafuta a galimoto ndi ndalama za kumayiko ena. Iwo ati boma likuchita chothekera chilichonse kuti chuma cha dziko lino chikhazikike potsatira ndondomeko zobwezeretsa chumachi mchimake. Cholinga chathu choti tikumane tonse mapiyesi ntchito yathu ndi imodzi kupanga zimene boma lakonza kuti ziwafikire anthu. Ntchito zathu tikagwira bwino amasangalala ndi akumisi even ena antown. Choncho pamafunika kuti tiziyendera limodzi. Tifuna cholinga choti anthu onsewa timange ubale, tipange choti ndizo zonse ziziyenda bwino dziko muno. Ndi zimene mwini wake President Professor Arthur Peter Mutharika akufuna kuti amalawi onse apindule ndi ulamuliro wawo. Asaidi ati kutsatira ndondomeko zabwino zoyendetsera chuma zomwe boma likutsatira, dziko la Malawi tsopano lili ndi mafuta a galimoto okwana masiku 15 mu nkhokwe zake. Pakadali pano mlembi wa mkulu muunduna za chuma Cliff Chiunda atsimikizira nthambi za boma komanso maunduna osiyanasiyana kuti boma lipitire kupereka ndalama zokwanira maunduna ndi nthambizi. Koma iwo achenjeza kuti maundunawa komanso nthambi za bomazi zitsatira ndondomeko zomwe boma lakhazikitsa zosamalira chuma mu chaka cha 2025. Sopano kuti boma lipitirire ligwire ntchito bwinobwino, tinayenera kubweretsa ma measures. Tinayenera kubweretsa ma measures onena kuti tisachite spend kwambiri ndalama. Ndio tinabweretsa ma reforms, tinabweretsa ma measures onena kuti tichepese kagwiritsidwe ntchito ka ndalama mboma, kunena kuti tithe kuti boma lisachite koloweratu pansi ayi, lisachite kuyimiratu, koma lithe kuchitabe implement zinthu zambiri zimene zazikulu zofunika zichitike, mwangati kulipira masalari a anthu, komanso kupanga zinthu zosiyanasiyana ma ministries, and ndi pamene tinabweretsa ma measures ngati amene wawa onena kuti tithe kuti boma ndi budget tithe kuchitabe implement ma activities ambiri amene ali core. Mkumanowu umachitikira ku Malawi School of Government ndipo unabweretsa pamodzi pafupi alembi onse a maunduna osiyanasiyana. Pakadali pano boma lili ndi alembi maunduna osiyanasiyana okwana 40. Ili ndi theka la chiwerengero cha alembi a maunduna omwe analipo boma lisanasinthe mu chaka cha 2025. Mwayi mtumodzi, MBC Lilongwe. Unduna ona za chitetezo cha mdziko wati onetsetsa kuti nthambi ya zandende ya Malawi Prison Services ikhale yodzidalira pa nkhani za chuma. Izi ndi malingana ndi nduna mundunawo apita mkhito omwe anayendera ntchito za ndende mchigawo cha kumvuma. Pa ulendowu ndunayi inali ndi wachiro wake Anoman Chisale. Jeffrey Chinawa walemba ripotiri. Ulendowu unayambira ku ofesi zalikulu la nthambi ya ndende mchigawo cha kummawa kupita ku ndende ya Zomba, kenako anakafika ku ndende ya Mpyopyu. M'malo onsewa ndunazi zinaona mmene nthambi ikugwirira ntchito zake komanso zochitika zina monga ntchito yophunzitsa akaidi, ntchito za luso la manja ndinso ntchito za ulimi. Ndunayi inapereka chisimikizo kuti unduna wawo uyika m'malo zonse zoyenereza pofuna kuonetsetsa kuti nthambi ikupeza phindu pa katundu yemwe ikupanga ndi kumagulitsa komanso kuti zili chakudya chake chokwanira.
Zimene taona lero kuno ku prison ndi zinthu zopasa chidwi kwambiri, makaluso limene ma inmates akaidi akulandira akuphunzitsidwa. Tasimikizadi tazone ani maso kuti I think cholingadi cha prison service ndikuonesesa kuti anthu amene tikuti akaidiwa asintha moyo mwawo, wapasa ma skills osiyana-siyana. Taona amene akupangira masofa, amene akupangira ziseko za zisulo, komanso kusoka. Sipo khapo kuno tili kuno akulima. Ndipo I think prison service ili ndi kuthekera kuzidisa paoka. Sitikuonanso chifukwa chake choti boma mwini azivutika ndi kufunafuna chakudya, kufunafuna ndalama kudisa akaidi. Ndikukhulupirira kuti prison service ikhoza kuzidisa pazoka. Ndipo ngati boma tiyesesa kuonesesa ndithu kuti prison service ikupasidwa zofunikira zonse, ndipo ikuzilimira yokha chimanga komanso mbewu zosiyana-siyana zimene akhoza kuzipanga ndiwo, kuti mwina ngati boma lingabweremo libwere poyang'anira makamaka aini wake mawadazi akulu amene akuyang'anira akaidi amene, koma osati nkhani yakudya tindi kuthekera kuzidesa patoka. Pakadali pano nduna yatinso posachedwa apa madongosolo akhala m'malo pofuna kuunika mmene chisamaliro cha anthu ogwira ntchito za ndende chingapitire patsogolo. Basilio Chapuala ndi mmodzi mwa makomishonala a nthambi ya Malawi Prison Services. Bwera kwa ndunawa kwatithandiza ife kwatilimbikitsa ngati Malawi Prison Service chifukwa iwo atipatsa sopangiri wina umene watithandiza ndi kutilimbikitsa ntchito athu magwidwe ake. Ndiye tachilandira ndithu chimenechi ndi timu anthu onse, chimenechi ndi chilimbikitso kwa ife kuti ngati unduna nkutiwerengera pa magwidwe athu antchito. Pa ndende ya Zomba akaidi akuphunzira ntchito za luso lamanja monga zocherera zisulo, tsoka zovala ndi kupala mataba. Kompyupyu akaidi akuphunzira luso la zaulimi. Jeffrey Shinawa, MBC Zomba. Boma layamikira kampani ya Reply Malawi kamba kopanga mphamvu za magetsi kuchokera kuzotsatira za mitengo yomwe amapangira katundu osiyanasiyana. Nduna ya zamphamvu a Jean na Mathanga yanena izi itayendera malo opangirako magetsiwa kuchikangawa m'boma la Mzimba yomwe imapanga 10 megawatts ya magetsi. George Mkandawire wafika ndi ripoti. Malo opanga mphamvu ya magetsiwa kuchoka kuzotsalira za mitengo amapanga magetsi okwana 10 megawatt pogwiritsa ntchito zinyalala zotsalira ku mitengo mwa zinthu zina. Polankhula atayendera malowa, nduna ya zamagetsi a Jean Mathanga anena kuti projekiti iyi sikuti kungothandiza kuonjezera kupanga magetsi mdziko muno, koma ikuthandizanso kuteteza chilengedwe polimbikitsa kugwiritsa ntchito magwero amphamvu za mbwezera kuchepetsa udalira magetsi opangidwa ku madzi. Amathanga pakanali pano apempha opanga mphamvu za magetsi omwe paokha kuti nawo ayambe kupanga mphamvu za magetsi kuti dziko lino likhale ndi magetsi okhazikika komanso odalirika. Reply agwira ntchito yabwino kwambiri, akutithandiza kwambiri chifukwa ife tokha ngati boma sitikutha kupukusa magetsi okwanira. Ndiyo akutithandizira ndithu kuti atiwonjezere magetsi kuti tabufikira Malawi penapita paliponse. Feyo boma la Malawi pationetsetse kuti magetsi athu tipukusa okwanira, and mwina ngati ndingafotokozereso kuna kuti tindi changina choti ikafika 2030 tikhaita panga double our production. Pakali patopa ndi now it's 551 megawatt. Our plan is to pange double that ikamafika zaka 5 zikubweras. Ndiye akamakhala mu players ena ngati amene wa independent power producers zitithandiza kuti fike nsanga kuchang'aniro chathu. Mkulu wa kampani ya Reply Malawi a Krishna Das ati malo opanga mphamvu ya magetsi kuchoka kuzotsalira za mitengowa ndi gawo la kudzipereka kwa kampaniyi pa ntchito zotukula mphamvu za magetsi mdziko muno. Iwo apempha boma kuti liganizire kuthandiza kampaniyo ndi ndalama zakunja kuti ipitirize kupanga mapolo omwe kampani ya Eskom imagwiritsa ntchito potumiza mphamvu za magetsi mwazina. Ndipo Adalitso Chimwala ndi mmodzi mwa akuluakulu ku kampani iyi. Ifeyo timagwiritsa ntchito 6 megawatts imene Eskom amatipatsa. Panopo sitigwiritsanso ntchito mphamvu yochokera ku Eskom. Leti mphamvu imeneyi yabwerera ku dziko, Eskom ikutha kuthandizira anthu ambiri mdziko muno. Kunoko kumakhala ntchito zachitukuko kuti kampani zikulira nthawi zonse. Koma nthawi zambiri zimakhala mavuto amene akukhuza dziko lonse. Monga mbuyo monsemu takhala tikukhuzidwa ndi nkhani ya kusowa kwa ndalama zakunja chamati forex, nkhani ya kuvuta kwa mafuta. Zikamachitika chonchicha ifeso anthu a business monga ngati Reply timakhuzidwa. Malo opanga mphamvu ya magetsi kuchoka kuzotsalira za mitengowa amapanga magetsi okwana 10 megawatt. George Nkandawire, MBC Mzimba. Takulandirani ndipo nkhani zathu
zikupitirira. Nduna za maphunziro, sayansi ndi luso a Bright Msaka yayamikira ubale wa okweza maphunziro omwe ulipo pakati pa mayiko a Malawi ndi India. Amsaka amayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo wapadera omwe sukulu za kachenjede zosiyanasiyana zochokera mdziko la India zimaonetsa kwa Malawi ntchito za maphunziro zomwe zikupereka komanso kulimbikitsa Malawi kuti azikaphunzira mdziko la India. Charles Wahala ali ndi ripoti. Malingana ndi nduna ya maphunziro ndi luso a Bright Msaka, boma la dziko la India lakhala likutukuka m'magawo osiyanasiyana kamba kugwiritsa ntchito maphunziro ochokera msukulu za ukachenjede. Ndipo Msaka apempha anthu mdziko muno kuti agwiritse ntchito ubale wabwino omwe ulipo pakati pa dziko lino ndi boma la dziko la India poonetsetsa kuti akukachita maphunziro apamwamba mdziko la India kuti akhale ndi chidziwitso m'magawo osiyanasiyana. Iwo anayamika boma la India kamba kuti limathandiza boma la dziko lino m'magawo osiyanasiyana monga ntchito zachipatala kuphatikizanso luso la makono zomwe anati zikuthandiza kwambiri kukweza miyoyo ya achinyamata mdziko muno omwe pakadali pano ambiri akupitanso kalandira maphunziro awo osiyanasiyana mdziko la India. Ndunayi inati ndifukwa chake boma la dziko lino likupereka maphunziro aulere kwa anthu kuti akhale ndi upangiri komanso kudziwa magawo osiyanasiyana pofuna kutukula ndi kukweza dziko lino. Boma la Malawi mosogozera ndi Profesa Arthur Peter Mutharika tikufuna kuti Amalawi onse apeze maphunziro okwanira ndiponso maphunziro ofunika kuti athandizire kuyendesa Malawi watsopano. Kona Profesa ayambisa skulu za ulere za secondary takisanso zopingapinga zimene zimapinga primary kuti anasaphunzira. Koma ulendo wa lero ndi wakuti tiwalimbikise ana athu kuti aphunzire kudusa pa form 4 alandire maphunziro a degree. Ndiye zimatheka kuti munthu walemba form 4 koma kumalawi kuno sinasankhidwe koma wakhoza kuno ndithu koma vuto ndila kuti malo abu university kumalawi kuno ndiwochepa paliso mwayi kuphunzira ku India ndipo pali ma scholarship amene ali available anakuza niso kuti ukakhala kuti wapeza ma points 9 kupita basi ndipo kuzokhala ndi scholarship ya 100%. Ndipo mmawa ake kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi Amararam Gujura ayamikira boma la Malawi kamba kuonetsetsa kuti anthu mdziko muno linapatsa ufulu ndi kuthekera kuti adziphunzira mdziko muno komanso kukalandira maphunziro mayiko akunja. Agujura anati ngati mbali yolimbikitsa ubale wa dziko lino ndi dziko la India pakadali pano dziko la India likumapereka mwayi kwa Malawi okwanira 30 pachaka kuti akaphunzire mdziko la India mwaulere maphunziro osiyanasiyana. Mmodzi mwa Malawi omwe anatenga maphunziro awo dziko la India ndi Susan Namangale omwe anaphunzira ku skulu ya ukachenjede ya Indira Gandhi yomwe ili mdera la Delhi mdziko la India. Maudindo osiyanasiyana amene ndakhanda kuti kwanga ndi chifukwa cha maphunziro amene ndinaphunzira kuchokera ku Indira Gandhi University. Ndifuna ndi alimbikitse ana komanso makolo amene akufuna kutumiza ana awo kuti akaphunzire ku university aku India kuti chimenecho ndi chisankho chabwino chifukwa chokuona kuti ana azapeza phindu lochuluka kuzakhala atsogoleri abwino amene ndapangira. Pamwambo achionetserowu panali sukulu za ukachenjede zitatu zochokera mdziko la India zomwe zimafotokozera anthu magawo osiyanasiyana maphunziro omwe zikupereka. Charles Wahara, MBC Lilongwe. Komiti ya nyumba malamulo yoona zaulimi yapereka masiku 7 ku bunge la ADMAC kuti lifotokoze zifukwa zomwe zinachititsa kuti ufa olemera matani 45 onongeke mu nkhokwe zake chaka chatha. Wapampando wa komiti a Anthony Kamoto ndiye wapereka masikuwa pomwe anayendera ntchito za bungweli kulimbe mu mzinda wa Blantyre. Chisomo break wafika ndi zambiri. Akamoto anati akufuna bungwe la ADMAC lifotokoze zifukwa zomwe zinachititsa kuti ufawu unongeke chaka chatha pa nthawi yomwe mdziko muno munali njala. Maripoti ameneyo atiuza kunena kuti ife timafuna kuti pomasikuli ya parliament maripoti amene akhala akafika koma iwo atiuza ndipo atisimikira kuti pomafika Mulungu amawa maripoti amene akhala ndipo tikiyembeza kuti atipakisana. Ndipo poyankhulapo pa nkhani mkulu wa bungwe la ADMAC Ben Botolo anati bungweli ndi lokonzeka kupereka ripoti ili ku komiti. Iwo anatsindika kuti ufa omwe bungweli limapanga wapamwamba ndipo kuchotsa ufa omwe unaonongeka inali mbali imodzi yoti anthu azipeza ufa wapamwamba.
komabe abotolo anati panali kulekelera ndi akuluakulu omwe amayendetsa bungwe la ADMAC pa nthawiyo. Kuti chinthu chionongeke sichimangoonongeka lero ndi lero iyayi, pamakhala ndithu kuti chinachitika ndi chani chimene chocho. Ndiye a Parliamentary Committee on Agriculture and Education amafuna kuona kuti kodi ndondomeko inachitika ndi chani, panali business yokwanira, kodi ngati magaya ufa mmene mpita nawo kuti ngati mafuna mukapange launch osangopanga pang'ono pokha bwanji chifukwa mukupanga branding yanu, ndiye mukapanga pang'ono popo mukaona kuti mwapanga launch ndi uchepera kena kungati anthu akufuna ndiye mupite mukagaye wambiri. Zinthu zimene ngazimene zozo nimeta zikuonekera komanso ndondomeko imene ineyo ndayikazikisa kuona kuti tikamayamba zinthu koyambirira ngati tifuna tiyese tiyambe kaye pang'ono, anthu akazikonda kwambiri kena kuti tiyambe sopano kupanga maluso komanso muchulukira. Pamapeto pa ulendowu komiti inati ikapemphanso nyumba ya malamulo kuti liwonjezere ndalama zomwe limapereka ku bungwe la ADMAC kuti lizikwaniritsa masomphenya ake. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Anthu amdera la mfumu Ngolongoli wa mboma la Tcholo ayamikira boma kamba kuwathandiza ndi chimanga pamene akukumana ndi vuto la kusowa kwa chakudya. Phungu wa dera la Tcholo Goliath Amorin Namwali amayankhula pamene nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodima imapereka gawo lina la thandizo la chimanga kwa anthu okhudzidwa mderalo. Iwo ayamikira mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika pokwaniritsa malonjezo omwe anapereka kuti boma lithandiza anthu omwe akhudzidwa ndi vuto la kusowa kwa chakudya m'maboma onse mdziko muno. Iwo afotokoza. Nosogozedwa ndi Profesa Arthur Peter Mutharika ananenetsa kuti iye afunisisa kuti njala ite mu dziko muno. Ndipo lero ndi umboni omwe tikuzapanga kuno kwa Ngolongoliwa, kutiye Ngolongoliwa, kuntunda osema wadi kuti Profesa Arthur Peter Mutharika zomwe amanena ndi zoonadi. Anthu mafamilies 1800 alandira lero chimanga oti njala yatha, njala kulibe kudera kuno. Constituency ino anthu omwe anakhuzidwa ndi njala kupangira maripoti ochokera ku Dodima ndi 12,899. Ndipo kuzera boma kuzera kubungwe la Dodima ndikugawa chimanga chochuluka madera monse muno ku Tcholo Goliath. Oti pano pa Ngolongoliwa pano pa Milonga mabanja 1868 ndamene akutenga lero chimanga, ndipo lero zigayo zilira anthu nsima akatema manja akaocha chifukwa cha utsogoleri wabwino wa Profesa Arthur Peter Mutharika. Mwalangiza zotani anthu amene atalandire chimanga chimenechi? Anthu amene atalandire chimanga chimenechi ndalangiza komanso ndauza kuti wina aliyense amene walandira asagulitse, ndi mwayi ndi chisomo tinkapemphera kuti tipulumutsidwe ku dziko lino. Mulungu atiyankha ndipo Profesa watiombola ku ng'anjo ya moto. Bwezi pano anthu ambiri azigogo ana ingakhala anthu oyenda amphamvu zimene bwezi pano patitafa ndi njala, komano kupezeka kuti watipezesera chimanga chimenechi kuti ife tipulumuke. Ndauza kuti wina aliyense asamalire asafe ndi njala amene Profesa akunenera, komanso wina aliyense amene walandira wayandikana ndi nzaka amene sanalandire amutapire chifukwa chimenecho ndi chikondi, apange share kuti wina aliyense asafe ndi njala amene mpulumutsi wathu akufunira Profesa Arthur Peter Mutharika. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake.